Nagpapabilin nga positibo ha red-tide and shellfish meat samples ngan ginkukolekta ha Matarinaw Bay ha Eastern Samar. So ganitong General MacArthur kinapundan Hernani ngan Salcedo. Igindidir naman ang panguhan pagkaon ngan pangulikta hin nga tanan nga klasihin pantion ngan mga asetes alam o ang tinatawag alamang nga tikang namanan mao nga mga kadagatan samtang nagulat hanisyuan sa National Shellfish Advisory. Samtang adalaghapon na ilaruman local red tide warning an irong-irong bay so ganitong Catbalogan City may tungod nga nagpapabilin na positibo ha red tide and filtered seawater samples nga ginkukolekta han nasabi nga kadagatan. Talwas naman kaunon ang isda so ganitong noos pasayan ngan masag nga tikang hanasabi nga mga kadagatan basta siguraduhon la nga presko ang mga ini ngan tatanggalan han ira mga lamang loob so gadahan tinaing ngan hasang ngan hugasan in maupay gamit an running water. Nag-alutaga ang Department of Social Welfare and Development Field Office Regional Office 8 at maabot naman 152 milyones ka pesos para ang standby funds ngan available relief resources han sinirangan Visayas. Labo tinigin siguro gihapon han ahensya nga sadang ang supply han mga family food packs, ready to eat food ngan pirang mga non-food items sugad ang hygiene kits, sleeping kits, kitchen kits ngan family kits agud dayon may padangat ha mga apektado nga mga lugar. Padayon naman ang pagkikipagsumpayan han DSWD ang mga local government units agud masiguro nga maipadangat hin maupay ang mga resources han kada tagsa-tagsa nga mga lugar. Naaksyonan ng Philippine National Police Internal Affairs Service o ang tinatawag nga PNP-IAS at 208 nga mga kaso nga administrative cases tikang halumingkod ha pwesto hi PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Sumalan pamunuan siyam nga kaso hin administratibo ang naresolba nga kundin 31 ini nga mga pulis amo ang nahidabi. Kalakip dinhi ang 19 nga gintanggal ha serbisyo, duwaan mga na-demote, usang mga suspendido samtang siyam naman ang napawaray sala. Ang programang ito ay inihatid sa inyo na Fast Relax, kasangga sa bawat aray.